apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kemarin sore Aye ketemu lagi nih sama ondel-ondel yang namanya Susanti. Tapi dia lagi kebingungan teman-teman. Dia lagi ngejar tukang bakso Bang Rojali. Ono yang kemarin sempet ngerjain Poindun. Nah lo, bagaimana itu videonya? Nih lihat aja nih teman-teman. Bakso, bakso. Teman-teman, ada ondel-ondel loh. Bentaran dah. Kayaknya itu pas Susanti dah. Ngapain tuh muter-muter kayak ondel-ondel lagi kebingungan teman-teman. Kita samperin yuk ah. Pak, Pak Susanti, ngapain Pak? Bang Baron, hehe, ngeliat anu nggak? Kang Baso, Bang Rojali, yang tiap hari liat mari. Lah Aye mau beli, tadi mau nawarin, kok bakso kagak? Lah dia ngilang, masa ilok? Oh, si Rojali, mbak mah dikerjain ono. Lah si Poinden juga digituin kemarin, sampai kesel bener, udah ngambil mangkok, sampai mangkoknya ditimpuk. Ah masa sih bang? Aduh malah Aye lapar banget lagi dari pagi nih, Aye belum makan sampai sore gini. Aduh, puyeng Aye. Obatnya cuma satu itu, makan baksonya Bang Rojali. Di mana ya bang ye? Aduh, Aye udah cari-cari nih. Tolongin Aye apa bang? Cariin yuk. Lah kagak ah. Oh, dia mah Bang Rojali mah kagak niat jualan, emang bohongan kali itu pak. Paling sekarang mah lagi di bulan kali no jualan baksonya. Hah? Di bulan? Emang dikira Bang Rojali alien apa bang? Ya kali alien. Lah tiap ada orang yang mau beli dia ngilang. Apa kali dia itu ya medi. Ngeribet pak. Abang bisa aja bang nakut-nakutin Aye. Aduh itu saya gimana ya? Malah lapar banget. Duit Aye udah habis tadi bang. Tiap kali Aye ngejar si Bang Rojali nih ya, ada tukang es kelapa ya, kecapean Aye beli es kelapa. Tapi duit Aye habis. Lah terus empok masih ngapain ngejar Bang Rojali? Lah itu dia bang, Aye juga bingung. Si empok bagaimana? Yaudah nih, Aye kasih ongkos pulang deh sono. Kagak usah diuber-uber si Rojali mah. Dikata udah di bulan dia mah sama alien sono. Ya udah bang, Aye pergi aja dah. Aye juga puyeng nih bang. Aduh, makan bakso kagak, minum mulu, perut Aye kembung ini bang. Mana bang? Iya pak, hati-hati, udah kagak usah diudak si Rojali mah emang tahu dah udah di bulan kali dia. Aduh. Bakso, bakso. Bakso, bakso.